Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hakarak informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha sala armazén ai-moruk Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi update ba ita-boot sira relasiona ho informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak daudaun ne'e Hospital Nasionál enfrenta hela problema stock out ai-moruk. Nune'e impede ka afeta ba prosesu atendimentu ba pasiente sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tuir informasaun ne'ebé ami hetan katak daudaun ne'e Hospital Nasionál menus ona stock out ai-moruk ho nia porsentajen hamutuk porsentu 11, no ai-moruk ne'ebé stock iha ne'e kuaze porsentu 89. Tanba ne'e atu hatene kona-ba saida stock out ai-moruk ka problema ai-moruk ne'ebé oras ne'e akontese iha Hospital Nasionál, ita sei halo entrevista ho Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Señór Vidal de Jesus Lopes. Informasaun ne'ebé espalla iha média katak ai-moruk la iha, liuliu iha sala be ICU pediatrik ne'e labarik ne'e dehan ai-moruk la iha mak mate ne'e, ha'u foin konfirma ho parte departamentu katak informasaun ne'e la loos. Tanba agora iha item balu ne'ebé mak ai-moruk hanesan kazu ne'ebé labarik ho abses iha nia kakorok, ne'ebé ai-moruk item cloxacillin mak la iha duni. Mas ami buka ona nia solusaun. Mas la'ós informasaun ne'ebé espalla dehan ai-moruk la iha mak provoka mate ne'e, halo labarik mate ne'e la loos. Informasaun ne'e la loos tanba foin konfirma parte relevante katak ida-ne'e la akontese iha sala pediatria. Tanba agora ha'u aproveita mós okaziaun atu informa katak ita-nia stock ai-moruk agora ne'e stock out hela 11%. Semana kotuk iha 14%, mas agora tun ona ba 11%. Signifika 89% ne'e stock ne'e ready hela. Ne'e ba ai-moruk, ne'e stock out ne'e 11%, no stock out ba konsumáveis ne'e 13%. Fazeadamente ita redús ona. Ita komesa tama supply husi INFPM komesa agora tama barak ona, stock tama barak ona, i balu iha pipeline, iha dalan atu tama. Ho nune'e ita bele redús, rezolve problema sira-ne'e fazeadamente. Ne'ebé tempu la'o ita sambil hein stock sira-ne'e tama i fazeadamente ita bele responde ba preokupasaun públiku nian. Doutór, bele esplika detalle uitoan kona-ba hanesan ai-moruk ne'ebé iha pediatria. Ne'ebé stock ida close saida mak ne'e, stock out. Além de ai-moruk ba ida close, ne'e mak la iha, karik ai-moruk ne'ebé nesesidades ba labarik sira ne'ebé oras ne'e iha mak hanesan ai-moruk saida, saida. Doutór bele esplika detalle. Ai-moruk sira, ai-moruk antibiótiku ne'e, antibiótiku ne'e, nia klasifikasaun ne'e oioin. Antibiótiku ne'e ba absesu ne'e hanesan cloxacillin. Kuandu la iha, ita bele foti alternativa sira seluk. Iha plan B. Artinya ida-ne'e la iha, ita bele foti posibilidade ai-moruk sira ne'ebé ita foti atu troka nian iha. Ne'e mak ceftriaxone, meropenem, depende nia tipu, nia gravidade, husi amikacin, gentamicin, depende nia tipu be infesaun ne'e modelu oinsá. Ne'e alternativa sira-ne'e iha. Prontu, dadus sira ezatu liu ha'u seidauk asesu diretamente, mas em geral, kazu sira labarik sira mate ne'e tanba problema fallu respiratóriu, tanba ida-ne'e to'o referral. Kazu sira ne'ebé labele atende ona iha ospitál referrais sira mak manda mai ne'e. Ou iha sentru saúde sira labele komplikadu sira mak manda mai ne'e. Balu problema fuan, problema fuan, problema respiratóriu, problema fuan dala ruma, nia fuan iha konjenital, hanesan malformasaun iha ona antes, komplika ho moras, pneumonia, ou severe acute respiratory distress syndrome, ho problema, ho moras sira seluk tan. Ou para labarik sira moris mai ho malformasaun, depois ho asfíxia, uza terminolojia médika ne'e bolu asfíxia, artinya labarik ne'e kalau moris mai han fali de'it nia fo'er, entaun moris mai ita komplika ho sira seluk, ou bele kauza ida husi mate hotu. Ou labarik sira moris mai ho kilu ki'ik, kilu ne'ebé ki'ik, entaun la komplika ho moras sira seluk, ida-ne'e mós kauza ida hotu husi mortalidade ba labarik sira. Doutór, ko'alia kona-ba ida stock out ne'e, hanesan ohin doutór dehan, daudaun ne'e Hospital Nasionál ninia stock out ne'e menus ona ba kuaze 11%. 11%. Mais ou menus 11% ne'e hanesan ai-moruk saida-saida, no sira ne'ebé 80% resin ne'e, ne'e ai-moruk ne'ebé stock out iha ne'e mak saida-saida, ne'e públiku bele entende katak ai-moruk ida-ne'e maka daudaun ne'e seidauk iha no ai-moruk seluk ne'e iha ona. Iya, ai-moruk ne'e ha'u sei, agora ida-ne'e hotu ha'u share lista ba ita-boot sira, ita-boot sira bele sai filmajen, hodi bele publika hotu katak ai-moruk ida ne'ebé, item ida ne'ebé mak iha. Pertama ha'u la temi ida lista naruk boot ida. Ne'ebé bele barak. Lista naruk boot ida. Hanesan ai-moruk sira sementara hanesan stock out hela ne'e. Ne'e mak kategoria NAPS ne'e. NAPS, narcotic and psychotropic. Ne'e mak hanesan midazolam, morfin, sira-ne'e seidauk tama. Tanba ida-ne'e atu tama mai ne'e, nia prosesu ne'e la'ós fasil. Prosesu ne'e tenke liuhusi prosesu tanba ne'e kategoria narkotik, entaun úniku instituisaun ne'ebé bele hatama importa sasán ne'e mak INFPM de'it. Farmásia privadu sira rai-laran ne'e la iha autorizasaun para atu hatama. Atu hatama sasán sira, narkotik sira ne'e. Ou katak klasifikasaun narkotik ne'e. Tanba ema bele utiliza sala fali ba buat seluk. Ho nune'e lei regula ona katak instituisaun ne'ebé mak atu hatama ne'e mak INFPM. Ne'e mak prosesu lei ne'e mós, prosesu lei ho prosesu, regras balu ne'ebé mak halo tarde uitoan iha prosesu sasán tama mai ne'e mós. Tanba ai-moruk ne'e nia klasifikasaun ne'e narkotik, kuidadu loos ho ida-ne'e. Tanba ema barak bele uza sala. Sobre lista ne'e orsida ha'u fó, ita-boot sira bele hasai filmajen, hodi hatudu katak stok ne'ebé mak iha, stok ne'ebé mak out, hodi públiku bele akompaña no entende katak informasaun loloos mak ne'e. Ne'e ya. Ba ai-moruk ida ohin, doutór, hanesan saida ne'e, ba moras saida ne'e? Ai-moruk sira kategoria NAPS ne'e, hanesan ketamin, morfin, midazolam, efedrin, ne'e uza iha fatin rua, hanesan sala operasaun. Oinsá atu halo be bius tiha ema para halo operasaun. Para ema kuandu atu operasaun ne'e kan ema labele sente. Sente. Hanesan, ita-boot sira hatene. Sin. Ou pasiente, barak liu utiliza iha sala operasaun ho ICU. ICU tanba depois de operasaun tenke kontinua ho mákina ventiladór, presiza iha sedasaun ne'ebé adekuadu para moras ne'e labele terus demais. Sente moras, sente moras ou preokupadu ne'e ita tenke, ne'e kategoria hanesan ai-moruk sira penenang, kalma ne'e. Kalma ne'e. Ema moras presiza kalma, labele be preokupadu fali ho nia moras, stress, buat sira-ne'e hotu. Ne'e mak barak liu utiliza iha ICU ho sala operasaun. Doutór, durante ne'e, se ai-moruk sira-ne'e la iha, meiu saida maka ospitál uza hodi atende pasiente sira? Agora, ai-moruk sira-ne'e nia stok la'ós full, mas stok matoon hela, ne'ebé ita utiliza tuir situasaun. Tuir situasaun. Maibé esforsu nafatin ita parte relevante hanesan INFPM, esforsu nafatin, dala ruma ami husi Hospital Nasionál informa ba sira katak ai-moruk sira-ne'e presiza urjente, entaun sira tenke halo kompras emerjénsia. Kompras emerjénsia mós sira halo ona. Sira bá sosa iha, fó kompañia, kompañia sira-ne'e responsavel iha kapasidade atu responde, dehan loron rua nia laran, tenke loron rua nia laran ne'e lori mai ne'e, mak ne'e. Tanba ne'e ai-moruk vitál, specialist item. Ne'ebé kuandu presiza loron rua, loron rua tenke mai. Labele hein fali loron haat, loron lima. Tanba ema nia vida ne'e labele hein fali loron haat, loron lima. Tenke mai determina, ami determina ona loron tenke mai. Ou sira rasik mak bá sosa. Ne'e mós mekanizmu ida-ne'e ami halo. Doutór, durante ne'e mós mosu iha públiku liuliu média sosiál halo komparasaun kona mortalidade entre tinan kotuk no agora. Mais ou menus kazu mortalidade ospitál ne'e hanesan liga ho preokupasaun públiku ne'ebé dehan katak ai-moruk la iha maka kazu mortalidade ne'e sa'e maka'as. Mortalidade iha ospitál ida, hanesan top referál ida ita Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e, mortalidade sempre iha, númeru ne'e iha. Númeru ne'ebé mak ami halo ona komparasaun tinan lima ikus ne'e, la iha diferensa dook. La iha diferensa dook. Em termos númeru ne'e liu malu uitoan-uitoan. Númeru ida agora ne'e sa'e uitoan, depois fulan oin dala ruma tun fali, sa'e, depende tipu moras ne'e hotu. La'ós, ita labele jeneraliza ho situasaun katak ai-moruk mak la iha mak ne'e mate. Fatór ema mate, pasiente mate ne'e fatór barak. Dala ruma pasiente ne'e rasik nia moras ne'e tama iha faze ida avansadu liu ona, nia isin ne'e labele responde ona ai-moruk sira ne'ebé mak ita fó. Ne'e iha. Ita labele, fatór pasiente ne'e mós determinante hotu. Tama ona. Ita ne'e bele halo esforsu oioin. Halo fó ai-moruk ida ne'e ekipamentu sofistikadu sira-ne'e ita bele ajuda nia, mas nia isin rasik la responde ona ne'e, tama ona iha multiple organ failure. Órgaun sira-ne'e la funsiona ona ne'e, ita la salva. Ne'e hanesan kauza ida husi ema mate mós ida-ne'e. Tanba kauza barak liu, labarik sira mós, mortalidade ne'e iha tipu oioin. Labarik sira bebé sira ne'ebé mate iha inan nia kabun laran, ne'e mós númeru ne'e aas tiha ne'e. Labarik sira la book an ona iha uma, inan sira mai, oinsá ita atu sai de'it bebé i salva nia inan. Ou labarik ema barak mak dala ruma mate iha dalan mak lori mai, ou mai tiha ne'e mak mate, depende nia tipu de atakasaun fuan ne'e mós, númeru ne'e ikus-ikus ne'e sa'e. Tanba dala ruma barak mak iha tiha ona uma. Ou dala ruma lori mai mate ne'e karta laran hatuur, ne'e mós iha. I barak mós asidente mós iha. Númeru asidente mós dala ruma trauma iha ulun, halo hemorajia, perdarahan otak maka'as, maski ita iha ne'e doutór neurosirurgia nia halo intervensaun, mas depende nia tipu pankada ne'ebé mak nia hetan. Kakutak balu katik sai tiha, ou sai tiha ita la konsege salva. Ne'ebé esforsu hotu-hotu iha ne'e halo. Mas depende mós ba tipu de moras ne'ebé mai. Númeru, em termos de númeru, di'ak hela, la'ós di'ak hela. Em termos de númeru, ita halo komparasaun, foin daudauk ami halo komparasaun, la iha diferensa dook. Tanba bazeia ba ita-nia fasilidade, ho ita-nia rekursu umanus ne'e mós ita tenke haree hotu. Mais ou menus komparasaun númeru hanesan tinan kotuk ho ida agora hanesan. Númeru ezatu la iha ha'u-nia oin, iha ha'u-nia oin, mas próxima vez imi iha okaziaun tuirmai ha'u bele relata númeru ezatu ne'e hira, mas númeru ne'e la iha diferensa dook. La iha diferensa dook husi tinan ba tinan ou fulan ba fulan ne'e, tun sa'e, tun sa'e. Gráfiku ne'e tun sa'e, tun sa'e. Ne'e bele 1000 ba leten, no 2000. Fulan ida cento e tal. Cento e tal, 110, 105, dala ruma 120, depende. Komparasaun fulan. Entre nia range ne'e, entre ida-ne'e. 105, 120, 130, 125, entre ida-ne'e. Ita halo komparasaun fulan ba fulan. Tanba fatores sira ne'ebé mak hanesan ohin ha'u mensiona ne'e. Kontribui. Kontribui hotu ida-ne'e. Doutór, atu manán fali konfiansa liuliu ita-nia sidadaun sira atu konfia fali ospitál ne'e bele, sira bele halo tratamentu iha ospitál tanba oras ne'e iha públiku preokupa dehan ai-moruk la iha, depois ita bá ospitál atendimentu hanesan ne'e ita bá para lori fila mate de'it. Oinsá ospitál ninia estratéjia ka, ninia planu ka, ninia mensajen ba públiku nune'e públiku bele nafatin iha konfiansa ba Ospitál Nasionál, bainhira sira moras atu mai halo tratamentu. Em prinsípiu, konfiansa ita labele sukat, ne'e? Sukat ho, ita tenke sasukat ida ho sukat. Mas, em prinsípiu, pratikamente, konfiansa povu nian, ita-nia ema sira mai Ospitál Nasionál ne'e nafatin. Ne'e bazeia ba faktus ne'ebé mak hatudu katak Loron-loron ospitál ne'e kuaze overload hela de'it. Overload. Artinya pasiente nakonu hela de'it. Ita fó alta tiha mai nakonu, imi rona, ita-boot sira rona informasaun dehan balu tuur de'it iha kadeira. Ne'e tanba konfiansa ne'e iha, hakutu hakarak mai halo tratamentu. Klaru, iha buat balu ne'ebé presiza hadi'a. Hadi'a hodi fó atendimentu ne'ebé mais kualidade, mais dignu ba ita-nia maluk pasiente sira ne'ebé presiza fó asisténsia iha ne'e. Em termos de recursos humanos, mós parte jestór halo esforsu para ita estimula sira halo servisu ida mais profisionál, mais responsabilidade, fó atendimentu ba ita-nia maluk sira. Hanesan ohin ha'u dehan, konfiansa iha nafatin. Konfiansa iha nafatin i kontinua fó konfiansa nafatin ba ita-nia uma boot ne'e. Hospital Nasionál ne'e ita-nia uma boot. Ita-nia ema sira, ita-nia família, inklui ita sira-ne'e, kandidatu ba moras, ita-nia fatin mak ne'e. Ne'ebé, kona-ba sasán sira ne'ebé mak dala ruma politiza ou la politiza, setór saúde, ospitál, la iha politizasaun ba sasán informasaun sira-ne'e. Ida-ne'e mak loos ami hato'o, ida-ne'e mak sala ami rekoñese hadi'a. Para fó satisfasaun ba ita-nia povu tomak, para kontinua fó fiar ba ita-nia profisionál saúde sira ne'ebé bem kualifikadu iha área espesializasaun ida-idak, hodi fó asisténsia ba ita-nia povu tomak, ita-nia maluk sira ne'ebé moras presiza tulun husi ita-nia profisionál saúde sira. Maluk sira, maski mosu preokupasaun públiku liuhusi informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak daudaun ne'e Hospital Nasionál Guido Valadares enfrenta problema stock out ba ai-moruk. Nune'e afeta ba prosesu atendimentu ba pasiente sira. Maibé tuir observasaun ne'ebé Ajénsia Tatoli halo iha Hospital Nasionál Guido Valadares katak prosesu atendimentu pasiente sira la'o hanesan baibain. No tuir informasaun ne'ebé ami hetan, hanesan ohin ita halo entrevista ho diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku, Señór Vidal de Jesus Lopes, ne'ebé informa katak daudaun ne'e stock out ai-moruk iha Hospital Nasionál Guido Valadares tun ona ba pursentu 11. No stock ai-moruk ne'ebé oras ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares ne'ebé iha hamutuk pursentu 89. Tanba ne'e, diretór ne'e apela ba públiku atu kontinua fó nafatin konfiansa ba Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi fó atendimentu ba pasiente sira bainhira sira enfrenta moras. Tanba ne'e, nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.